Demen nyakitin anak, dusan mangkin sampun tiang tapen wijang masyarakat mangkin dan watang-watangan. Kari alit. Om Swastiastu. Ada anak jauh, ada nih. Om Swastiastu. Swastiastu. Tes, tes, satu, dua. Jangan ini, Mas. Aduh, dibantu. Aduh. Ini jaga. Ibi mangkong, tuan tanah, jadi ngaben. Ini jaga karang sanggul ini, Mas. Engken penyebabnya? Penyebabnya nih. Nah, coba lihat dulu, apa ya penyebabnya nih? Ih, lah, mana jago jadi ini, Mang? Jago kan juga ini. Parah, jago. Mang, Bang. Coba lagi jago ini. Oh, kalau ini marah. Mana, Bang? Jalan enggak? Ini kan di pados sambil aku, loh. Oh, aduh, raga. Lanjut. Udah, jangan, udah, jangan, udah, itu, Mas. Aduh. Satu, Mas. Cantik awak. Kang Hanim ini. Oh, jadi ini. Lu bilang sakti di sana. Ini apa ini? Gitu. Hasil, Mas. Ibu yo, mau beli yang paling sakti orang. Mau beli yang sakti jaga kamu lah. Oh, gitu aja dengan itu. Sakti, sakti, sakti. Jero Balian. Jero Balian. Mriki, mriki, mriki. Ya ampun. Halo. Woi. Jero Balian. Swastiastu. Ayo. Ini. Ya, pembagiannya. Udah rapi. Aduh, ya. Ini, ini tempat. Kéto tiang lan masih sisi kepang. Tiang jani cén raga kanggo meli bos. Kanggo napi jelas raga? Nggih. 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 Wih, akéh nonton niki. Wih. Oh, niki cinaksan. Niki banyak sanur sami rauh niki. Wénten kebutuhan niki. Napi ané wénten kebasan raga? Linggih dulu, linggih, linggih, linggih. Tenang dulu. Ayo. Sudah dulu. Napi bakal ada bukti? Tenang, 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 Pi. Inggih, inggih, inggih. Inggih, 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 inggih. Om Swastiastu. Sané kapertama, sesuunan sané malinggih sareng sami ring Kahyangan Prajapati, Kahyangan Beji, ring Pura Luhur Sapu Jagat, Luhur Gading, ring Pura Luhur Singin, lan wewidangan jagat Bongan Pala. Majeng ring linggih pamangku sané banget suciang titiang, majeng ring prajuru lan sekaa truna sané banget wangiang titiang, lan masyarakat sané banget wangiang titiang sami-sami. Ring rahina mangkin, sadurung puncak karya ring bénjang, wenang nyomia sahananing buta kala sané wénten ring jagat Bongan Pala. Mangda nénten ring rahina bénjang malih musak asik karya Ida Dané. Mangda bénjang déwa kangkat, nénten buta malih kangkat. Dasar iraga pang déwa kangkat, somia mangkin sipat-sipat iri ati, sipat-sipat sané nénten patut teleban mangkin mangda introspeksi diri sareng sami. Dumugi bénjang karya molihang sané madan karahayuan lan karahajengan. Ego napi sipat sané nénten patut mangda mangkin kasomia. Nika ring manusa. Yén wénten ja sané bisa ngeliak, durusang sané mangkin galah becik pisan. Ampunang bénjang malih ngeliak, bénjang ampun puncak karya, bénjang sampun manunas ica, pang rahayu jagat ring Bongan Pala, mangkin sampun galah becik pisan. Sira ja sané nglarang anesti, anluh, anranjana mamati-mati wong tan padosa ring jagat Bongan Pala. Élingang, sané nglarang Darma Weci, ané demen mamati-mati wong tan padosa. Ané bisa ngeliak, anggén nulungin nyama nénten purun titiang. Sakéwala, yén bisa ngeliak, jelék bikasna, demen nyakitin anak, durusang mangkin sampun tiang tapén wijang masyarakat mangkin tohan titiang ring ajeng Ida Dané. Pang ten galak di kandang durusang mangkin. Yén madué guru, durus télpon guru. Yén madué sisia, durus WhatsApp dumun sisia, broadcast bila perlu. Mangda sa-Bali uning durusang. Ngiringang sané demen ngelah bikas jelék, mugik. Mamati-mati wong tan padosa, demen ngencanin timpal, ngencanin nyama. Mara bedik bisa meli motor suba liakin nyama. Mara bisa meli tanah suba liakin. Mangkin durusang. Niki pang ten pocol tiang atur ayah wantah cihna bakti lascarya ring rahina mangkin wénten watang-watangan. Kari alit, kari wimuda. Durusang. Yé boja di petengé bisa makeber, di lemah bisa oyot-oyot majalan. Di lemahné bisa mabu tungked, di petengné jeg bisa makeber. Ring Bongan Pala nak gumi aé. Nanging tiang nak subakti ring sesuunan ring Kahyangan Mrajapati. Titiang lascarya, titiang masuserah, titiang ikhlas. Dumugi karya bénjang lan masyarakat Bongan Pala ngamolihang karahajengan karahayuan, sagilik saguluk sabayantaka, dumugi napi sané tetujon karya niki mamargi antar. Inggih, nénten akéh titiang matur. Élingang, sané nglarang anesti anluh anranjana mamati-mati wong tan padosa, titiang tunggu 24 jam. Yén ten 24 jam dados kali kéngkén ja aman selah durusang. Wantah subakti titiang ring krama jagat Bongan Pala. Suksma tutup titiang dengan parama santi. Om Santi, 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 Om. Niki ampun jangkep banten niki, ampun, sami. Apa ini bantennya? Jén sesari ini. 2000. Ongkos parkir. Oh, niki ATM. Dados kosok gesek nggih. Sisane tiang carun, nggih. Nggih. Nggih, jangan coba nih. Bos, bos, bos. Bu. Swastiastu. Banten ora swastiastu. Ae, monyong asisten jog mung kaya dena. Monyong lu, jog di sesari lu. Mau ATM. Ayo, aku ATM yo. Oi, bu, bejak, bu. Halo, halo, bagaimana medok nih? Mati, mati, halo, ini, halo, ini. Halo, yo. Bejak, nih, sesari, ya. Aduh. Aduh. Aduh.